Well, hello a chóirde agus fáilte chuig an giad imeacht eile mar chuid the Dingle Lit Festival nó féile lit tríochta chuaigh Áine. Is sinne bio Éigean, is mis Sinéad Ní Uallacháin ó chuaigh Áine, so se anna fada bheith mar chuid don imeacht so, agus imhananta tá an bhirt bé a bhíon imhananta go chundúil agus sin a caint fud chréile de chuid RTÉ agus chlár radio de chuid RTÉ, Sinead Siún Ní Dhuinn agus Áine Ní Bhreisleáin agus sinna tacht chuaigh ó áitina agsúla timpeall na tíre inniuh. Bhartí mar tacht le chéile chun leart mar jaall chudbas na leabhair is ansa is deise linne agus na cinn beidir a chuaigh I bhfeidhm ó rinne ní hamháin inis agus sin in ar líne fásta ach nuair a bhí mar níos óige chomh na leabhair agus na carachtair go raibh tionchar a rin agus go bhfuil míad fós beidir a cuineamh orthu. Thasúla go bhainthe sibh linn be míad leabhair Dar mis deoch chuig dahat nómatínú mar sin agus phlé bunagain agus tharraing óma an bhirtisteach an buinte buise. Siún beidir go dos nóin leat hénig mar is toch nuair a bhí míad níos óige go gurtar béim an léthóireacht agus is minic go mbíonn suirt an rá ige daoine óga agus iad a gaiirí níos go háirithe nuair thoisiad sna déaga an léthóireacht agus na leabhair. On mar sin a bhí leatsa nuair a bhís an theas son an raibh sím agus spéis féilethe go sa léthóireacht raibh sé the bookworm cart. Oh, bhí tána agus orm bhí hála sé domsan ar bhí me an óg is cuimhin am ceandanna céad cuimhní bhí agam ná a bheith sa bhunscoil thu me go gaelscoil bheag a bhí splach ar scoil Bhreaslai an tús a chun sin na deirí leis an scoil a bheith na scoil intí héin ach scoil bheag cinál tasnú amach Níró na háisina beidir chomá céan agus a bhí an áitina eile sin mar bhí annach chuid gaelscoil nuair thosaíonn siad amach achas cuimhin am tasnú sna nína an bheaga agus faoin nullig na chéad bhliaina sin go raibh gach leabhar a bhí sa seomra ranga sin léite agam agus bhí sais rite amach as leabhar agus thosáin arís agus is cuimhin am an shelf fiú go raibh na leabhar a bhí cinál trí leibhéal éagsúla an de leabhar agus féin a dul a tasnú an seags an sin bheá dul go dtí an chéim eile sa léthireacht agus an chéim eile agus is cuimhin am idir fád a chríitnú agus is dócha beidir an buinte sin gur thuig an múnseir agus mis agus beidir na páistí eile wow tá anspéis gom sa léthireacht agus bhí ganach a dtíine eile ach seo an tam sa le ró scáilán ar fud na háite so beidir dá méanam fáistinis nach mé fótóga sin le leabhar ach ag an am agus ó hinne le tá spéis go leabhar. Agus an raibh tú ná teachtar leabhar eile ag an éas nuair a bhíidir fad léite raibh sé dul aber chuig na leabhar a bhí beidir áléamh ag a daoine a bhí níos sinna nátá. Bhí is tócha achas cuimhnam dul go dtí an leabharlinn agus tá leabharlinn álinn a gunda luas as bad a chuúdáil an mis agus bhí leabharlinn cinál nua
cinál bunathe gan am sin is cohann am nuair doscailte agus bhín chósáasta go se go dtíon leabharlann sin agus is cohann am nílas agam comhharrma an tólas ach bhachas agam cadí na leabhar bhí weim. Bhfuil agad nuair bhach beidir sreath agus hahan sreathanaí go mórlam go léifá beidir trí cín agus sin go fá páirseáil a fánacht ar an cethú leabhar ní beidir go rafa isteach go dtíon leabharlann agus gomachú ar lista feitheamh don leabhar. Is cohann am sin dhéanamh agus féin sais ar bís leis an chéad leabhar eile bháil sa Mar ní raibh an tidirlí náns na leitheanta son agus sin puinte an bha beidir gur ó chaint na líine na códe iad súd beidir a bhí sa scoil leat gur chóil tú le héad. Áine dhéon siún trocht dus na srachanna agus smó sracha bhí ann nuair a bhí marna a gaiirí níos. Cén suirt leabhar a hahan leatsan nuair a bhí tú. Sna déaga agus fiú níos óige ná son agus greibh tionchar a cóirt. Well, ó bhí me sin bhfuisteág, bhí me omlan gafa le leotaí agus dear mo witir gcónaí fiúnar me bitir dhéimlíon de is bhí leotaí agam agus bhí me geirí leotaí leo agus leotaí an rud is learnaí síla me me híal le fuasa níos agus an réad es me dinne níos an luas na níhadaí a bhí na níhadaí sna hartwaidí bhí ré orga sílam an nuair sin ag scríbnarí cuaistí is éirin bhí airad straighan í intahan nuair bhí me seo bhí me gafa le straig éirinach na Tom McCohern faoi na modí rua nó na sinlaí run swift, run free, run to earth. Bhí me hótóca lei sin bhí scríbnar ionta fásta is dúnaáil Iván McGrory agus scríb sí leotaí fa chalín dar bannim Lucy a chuig arás an san nám The Legend of the Ruby Ring agus The Secret of the Ruby Ring. A rahansach ag an leorlan agus dearú an leorlan ílum ó hanig an leor se beidir go dúla go don bísaí go ma just gafa. Agus der siúd nelas a gom ceitú ar muid álas straigenaí a cefnig gom ar chúil na leotaí déad se beidir coming soon leis an O'Brien Press nó arcail duile Wolfhound agus bheit fanart leis an leor a hart amach. Sa cefnig gom san ar bhí ma bug go bhína sí an beidir shoppaí cos leis an cóp ar an chlóhan lia shoppaí íl a an rud agus bhíon san na hasú seasta an na leor agus a cefnig gom lehhain léma le your secret sevens make fanart am wahar a hart arás waar vi me just omlan tokel a leotaí mar cholah éú ag éirbí in de engine agus in sa dain agus snirta tú de feiste nó in feiste sin just dríart na leotaí. Sinna go é an saolíocht son a bhí na ggé lena yoga agus nuair a bhíon leabhará léamh go dugan séad iad go dtí átécinnt eile ar fad agus duine amach go raibh Roll dal ceantas na húdar is steisiilm hénig, greibh sé siúd in ann é sin i dhéanamh go bacht agus go crín agus gur chroigh sé beidir na dahain seo nach raibh éon churmach go éine or amber Willy Wonka agus le héad nar héach Charlie agus a chláán isteach ag an munarchan. Bhí bua na saolaíochta ag a Roll dal go smúr. Vísa anna hóca Matilda chomá thug sé sin go áit eile ar fad saoil le chalínóg beidir a bhí ar chóís linne ach go raibh an saoil go thumláin agsú le heis an saoil a bhí a gcuine an sahanéirin bíoch gur in nglaidóir nó in nún dalgan nó hísa gorcaghine bhí mar a churfuin. Roll dal ditse siún an raibh tionchar geisiúd ar de óige. Ó bhí is cohann mar dúirtú aine ar chúil an leabhar. Stoilm an ceannas mó hahan lumsa ná the twits. Cohann an íomhá seo den Mr. Twit leis an bhéasó mhór agus go míoch an bia ar fád in san bhéasó. Bud agad bhí na híomhá nach roiigh Roll dal, bhí siad ar bhealach sais grotesque chud den rudí bhí sé an aníanamh agus fiúháin the witches. Bhí siad cho hulk donadís leat agus sin an bua bhí ag Roll dal go bhéitoch sé cinál scanán a chrothú a bhfuair leabhar agus is stoilm cégur eistú na leabhar sin isteach an scanán. Bhí cinál dímórm le gach le cean acu mar dar nói tá íomhá agam héin de Mr. Twit beidir nach matcháil an sús leis an Mr. Twit a chroigh an siúrthá scanán nu an duine bhí an the witches ach Roll dal agus fiúháin na híomhá na Quentin Blake nach a rinne na picturí. Bhí siad chomá agus an isnar éich am siúir, cé gur siad 6 bonúsach ar bhealach, siad cinál matchsticky ar bhealach, bhí siad cho lán le uafás ar bhealach gur hahan siad lom. Bhfuil agad ní Roll dal an a gheal ina údar, bhí sé cinál doracha.
Bhí sé doracha agus an túfás san a luig túan san. Léthirí óga inis vense begáin áireach ach bhí mar an nán iad a léamh, bhí mar an nán glacaló, níor chuir asúin, ní dólam well ní cuioin lumsa ar an nos tairí a bheithe go margheallar na carachtair. Ach mar luig tú the twits agus an éasó bhúr, bhíidir go thomláin mar charactéirí nach raibh áine, like bhí sé an nán charactéirí a chruthú gur hiic tú go beachtas go crín céhí únta, sin bua phlé. An BFG nar smuitin tú cruthú sé rud mór scanrúil seo a bhí crí mór ag an BFG agus a James and the Giant Peach an gasar seo Jimmy leis ar peach mór hart a dain. Ní hocalat é hailú ach rinn sé cíal omlan agus an bua eile bhí gródal. Bhí sebalta ní hégur sé geirí ceart maralta chu trasan sa scialtaí, but heice ma bhí daoine gréile hoú runear féidir a ráise chu nach hifa an rud gréile teart amachchasú agus an daoine bhí rucrí maithe acu hifa sin na lonrúan tú agus mar dúirtú Sinead rud a speisialta de foiistíí nar hasan si de léú an talín a bhín ar leorí agus an na picturí smuiti mar lehétí bran ar scal agus bran agus an nálaigh pan na híhain sin grant agóní a gin agus fiú chud in na leorí éireannathe beidir Marita Conlon McKenna under the hawthorn tree and fiú an talín a bhfuile le táisiart an leor agus an alín na cruhíon scríbnearí nar a chuann siad focla ar fepart sé speisialta do líoga gohéirí sílam. Agus sin alíon an hénig chomá, dhéananis sa cuasa cúpla blian siar thuas inace le hénig I ran na firste áine a bhí ar bunaige Adrian Gégan an talíon tuairsa agus bhí sé just go húntaach fiachant ar haimplí de leabhair de leanaí go raibh anna bheas agus anna cheonige leanaí orthu, mar sin scil féile chomá a bheith nán íbhá a chrathú le peann is aber ó hef na nalíon de seachas ó hef na scríóireachta de a chuirann an scíal trasna. Agus sort ar an man céanna bhí mar caint meáir sconáin an san luig tusa iad siún nar bhí tú caint fé ról dal. Áine nuair a dintar sconán as leabhair, sort interpretation le duine eile mar bheitcha gan alíon tóra agus iad a tarach beúí de leabhair. Ní a gcónaí go míon thora darafach agus béidir go gur faoi sort small ar an leabhair brahamse mar go míon íbhána crothaithe a go tá hénig iad cheann. Chun sa braham tusa féin nuair a chluiseann tú go bhfuil sconán le díanamh as leabhair a haithin go mór leat. Was smuoine mar leor a hatan go híntainn tá mórlam agus hatan an scanna lom agus dibar se a ní go minic a Harlíonn sin atonement le Ian McEwen sílam gur ibar an scanna níart a runniú ar sin agus an dáir choú an scíal trasna agus tá sé inta dalí smuotí an bhenahan character tá scríomhróin ar fepart sinna dhéanú a bhrum bhí na scanna nó na chraith agus cohad na hénig a siún agus léimid normal people le garid le Sally Rooney agus léim an leor agus críanam an leor an lehain sílam agus bhí mar sort ísio na rupa dúircha é agus an sin cohad chléir telefíe agus cohad má harú seaartní agus bhí mar príos díal agus bhí an dúirchas agus an darahadras agus an ísleirta tal mó sa leoran a beidir gur hatan an straitlam rudbuk ní smó mar gur mujabal a beidir ní smó elas ná díra has an leor a tá se dalí leor maithe asú gohéiríon ar tar rodí na féidir chu trasnar scélan luirte in leor le san déhílann tú hiún fao sin. Yeah, lín ama sin an rud bhfuil agad ní féidir leat an forbert a dhéantar I leabhair a dhéanamh a bhorm scanán agus an amantí sílam nach nairíonn le den túsóirín na scanán an duine chur trasna ach an sin braham mar go maiann sé tá se chu subíochtúil mar rud. You know, is féidir leatsa do legan hain den a character eáil agus an sin an amantí nar ecin tú an té a roní idir túrá le tain. No. Cinnte agus nuair han tú léamh leabhair chomá as nuair hagan tú beidir trasna ar ainim agus Bhí nach ben tú ná é rá I gceart I cheann ach tá do legan hain soort crothaithe go do agus ar nós an bhainsan nó Harry Potter ha marmamáin nó pe anim háirthe ní an tanim atá irthe ach tugann tú anim eile ar and then tagad an scanán an machchas dearn tú le tain ó sin an tlí gan nectar a anim all right okay
Tá míid an soch an a bheith leart fééis na leabhar is ansa linn agus na carachtair is ansa linn. So brass tacks in isis agus siún an chun tosnú leatsa há anim leabhar bhaim a chuaigh go mór gionart. Kevin Barry, City of Bohane, sin an chéad chean a Lewis me. Le me an leabhar sin nuair bhí me gultríd cinál dechar i maithíal, agus is leabhar é nachhfuil anna séimh nó thuamh nach do bhéanamh mar sin tá sé cinál is leabhar urbach é atá cinál duracha agus is scríneoir duracha é Kevin Barry agus sílam go nairíonn leis annach chud den ghran éireannach sin bhfuil is agat an cinál gran dúach sin a chur trasna ina chuid leabhar ach sin ceanna hasan samach lom a gcónaí agus tá coppla character an atá cinál gangsterí agus is sprálam sin ina chuid leabhar agus níor go bhistam san níarnach éon scanan as éon leabhar de chuid Kevin Barry ach tá si ar nó scanan bheaga í tain airíonn leis charactéirí atá cinál cosad le 6 soprano characters bhfuil a go cinál charming ach a gnám céan a 6 foréigeach agus duracha agus sin cean den chéad leabhar a scríb sesin agus tá cean eile a léh gom faoi láthir le Kevin Barry the Night Boat to Tangier agus tá sé chomá céanna ach sílam an chéad cean an City of Bohane sílam seaan sesin amach a gcónaí domsa. Luigh tú an san greibh tú dul tríd tréimhse a bhí sort dachar i a héal. An Gluinín tú chomá ar na tréimhsí gur léig tú leabhar phlé an seaan sé sin amachta a hiún. Yeah, seaan agus sílam a réise go sirs na blianta in ammantí nuair tá go tríd ahrúid a híal sílam gurbé sin ammantí le ceol scanán leabhar cuioíonn tú a gcónaí ar an taistú sin beidir ó bheith a dhéagóir go dtí go méid tú de bhean óg tá coppla leabhar beidir a hasan samachta mún tréimhse sin chomá agus a ríis i de Jaegor, Lua Jaegor, mas malat, like fiúin Mallory Towers agus iad sin leméid sin ar fad, Babysitter Club, iad sin ar fad, gacha le cean acu, ach sílam go costa le ceol agus le scanan gur cinál soundtrack iad na leabhar chuig de híal agus an ammantí is cohann nat an tréimhse margheall ar an leabhar, má higgin tí leat me. Yeah, no, tuigim go homlán nos mar bheith perfume an agus nuair reinintú an blá tugann sé ar neiste chuig an dréimhse áirithe sin i a héal. Yeah, na strachan na sun agus the Babysitters Club, Sweet Valley High, is cuilam sa Sweet Valley High a léamh agus bhí cabadal phlé an nó leabhar phlé sa trá margheall ar duine acu go bhfuidir an period den giadúir na cuaramí mísúla tháinar chucha agus is cuilam sort i bheith ní náirithe ach oh wow, tá sé seo kind of cool. Gur mitá á léamh sa. You know? Kevin Barry áine, bhfuil sé léite a good? Níl a téamach an a léhanis mar bhíon siún a bhhaú go minic agus caithima é léú ach beidir úidir hasan na má dúsa a ríise sa ríise le ná Tásúir straid idir William Trevor agus John McGahern tagan an bharrteachú arás agus arás in híal ó bhí ma beidir nímlean na déag de ís tá a léú agus tá hó tócala cin na chéad chéine léime le William Trevor beidir go mar seart déag thug duine dua The Story of Lucy Galt agus is scéal inta trú a bhéile tan scéal a bhain le cinál amstéire a gartaí agus sort cogu na garad agus dó na dtí móra protestúnathe agus chalí na chalinn a han rud an na síl. Agus tá leorí deirdaí go leorí William Trevor rud bu dúarcu agus nach leorí éidir iad. Agus film mar a ríist agus a ríist níor waile a héin a dhéú den na héin a haintse se a bhú sin. A an dó a darníonn se picture de rinne tá grúachas nó duine a cheapan nachhfuil dhéhhacha acu tá se inta an teangaí úsáidin se an dóid go ddíige leis fiú agus é chu síos ar hámra aúnain a an eile rud an na híonn san teamra sin agus an duine a taú faoar agus fó mí compra as a teamra a bhú agus The Story of Lucy Galt tá se speisial den eile a go mar dearnú mar an sort astrahan go scanna na dhéar William Trevor ach John McGahern go maiid. Tá se dalí scríbnar a eile a ábalta chusí anúair hiú tíre agus tíróíart agus an mion tuaiche agus an mion sort stitche éannach ráte in íséirige le John McGahern like tan edition leorí den a bud a inta the barracks, the pornographer, that they may face the rising sun, go homlan seal.
Dogur hin breúirt ceannacha a ránú an bhfuil ceanna hasan amach haar an chean eile a chuige anart. Sílim de pornographer le John McGahern tá sé tan gran dúhun tá se a léú amar le síl na héan sort na chuigadí seacadí seartwadí sin na a vísart beidir an ogla se ganas agus daoine gurí breisiú má sin agus farrág agus tan post cíál mé seo ag go se ag genú éhar pornografa agus sa jeú titan réile ban agus tagan sear fád as titan sa heile is leor iontathe agus filmar a an hopi blian stem am hen oké kom se an si agus frí ríist se just galanta. Camerará le déanaí léas alt agus thug sé soort dóchastom mar ní léimse mórrán nuair vís ní soigus nuair vís na déaga hí na léamh gcónaí Babysitters Club mar bhí mar rá pointar goosebumps le héad sin fad ach ní duine me go mííon leabhar cosna lepan a gcónaí a gom feim dachar an támachar go leataobh chun a bheith léamh tás gom nuair dhéine mé go daithníonn se go mórlumm ach ní dhéine mé sin an rud an os go leor rud eile imthail ach léas alta le déanaí mar gheall Tony Mortimer ó E17 nó E17 mar tá in seortha agus léigh sé an hiad uorscéal an son le déanaí agus tá sé tweetáil mar jouler agus ó hin onúair gur léigh sé an hiad uorscéal is dólim ghfuil túrim is 64 leabhar ó hin léite aige agus just tá sé túirt in spráid agus spragadm mar tá sé chótócha le bheith ag léamhanis ach is dólim go léiríonn sé sin I an grammar kaint fé ó na bhí mar níos oige agus dúlagann na leabhar. Is féidir leat fille an léthireacht am bé. Is féidir leat leabhar fiú go suas éan am agus a bheith go thumláin sáte a ríist is scéal atá inste ag duine eile. Ní leon tóran ama leis. Rud anias le déanaí a aithníam féidir in éan níos mó mar go bhfuil me an seo darna ach bhfuil muid fille ar úidir an nearnú darmad orthu ní beidir ar glórtha an nearnú darmad orthu cean amháin acu sin ná Maeve Brennan duine a scríb the New Yorker éannach a bahí as gloclí agus bhí baint aige thar le cogan is ír sin seán éan ach thug si go nniu éireach agus bhíon saoil glamras seach í scríb the New Yorker ach bhí si an choilí le puinte ortha agus an sin Jimmy si as rair mar a háirla sé hitte saoil sais as a chéile ach rinneú darmad orthu i gceanón litir na hhéireann gotí go dánig an talamh Angela Burke orthu a ríis agus scríb si an leabhar seo margheall ar a saoil agus margheall ar a saoir chomh maith homesick at the New Yorker agus an sin thosaigh daoine ag ailsiú a chuid scríbhneoireachta Trump Press an a measc agus nuair chuoineam ar Trump Press an Tiocfaidh teocht Cuoineam ar annach chuid leabhar tá chur amach acu a dúiríonn ar glór an amán agus ar beidir glór imimeach más mála chomá cean amháin acu ná Sarah Baum duine ionintach scríbin leabhar anspéisiúile ach láthar na huaire leabhar chuirní ghríofa tá muidir fád is moine faoi chuoine RTÉ léire agus ní hamháin ar RTÉ léire ach ar an bhean na scríban rud an Eileen Dóibh chunneil seo nachfuil an neirid sin de ólas ag an fuí cé bhfuil si inar naganna agus is stoilm gur dheas an rud é a chéanú nachfuil me gcóí díú ar an leabhar nua atá teachtamach ach gur féidirlinn goil siar sa stair agus cuoinú ar na húdar a Jimmy Grón agus an rion na dog sheets an ar an litriad chomá mar is dói le gachrod an éan agus timppel an dain gonnearnú dearmad ar annach chud glóirí agus glóirí na man formhór acu sin. Well, áine luigh tusa ó chéanamh go méidir go muin fátíal as leabhar le Kevin Barry mar go raibh siún sé a bhola agus ar an nóta son tá iad daoine cloiste a gom agus an leabhar molta acu a ghostin the throat sibse in a mask so cheannaí sé so tásúla gom go mime an ann tuairt féig agus é sin i léamh mar thora ar an méid a dúirt sibse ach siún luigh tú go na man agus go na man beidir atá ar an imol agus chafaí í seo lua peg. Yes. Thos níos á léamh sa le déanaí níor léas riamh an leabhar sé seo an leabhar a bhí ar hilibus na háir teiste ar feadh blianta fada ní bhí go leor cloiste a go margheallar ó dhaoine eile ní raibh hénig riamh sééis tuairt féig agus thugus féig agus caitheamh marrá gur bhainnis anna hainmhas bhí sé go deas ha an chiad chuid go mórlam agus í caint meallar a hóige bhí cuid do beidir
nach raibh Glúir mion sun rí an nar dhéimsícha gan na leán hála rudí anna hapig n-óige chéile ach caithmid tuiscint bheith goin chomá go bhfuil agurthór nó go raibh agurthór I phlé lei seo agus duine a bhreac síos scéal feig chomá ach sin ceann na léasa le déanaí agus gur sort buineach siras mar gur hahan sé an irid san lum agus gur hastig bhain léamh mar bím mar a bhís rá is strachelt sort náire stochatá ann mar nuair bhín tú I ggó lúder is minic go dusnaíon daoine a caint fé leabhar agus fé le tríocht agus cadíad na leabhartha á léamh agat agus bramórnta beagán do náire nach mín I léamh cho minic son ach leid toscom gohfuil bail E17 ar an tínig. Tá ard nósachas a bant le leabhar nó bhíoch nó litríocht. Yeah. Agus cad is litríocht an agus sílam tá obair le déanamh agan fós ar cad is ceirte a léamh. Agus léamh éon rud a hatníon le ma tá rudenseart agus ma híann daoine ónne léon bhaile sin nuidir sin ma hatníon se leat sa ma spragan se tú. Léia agus fiisiún bhí sa cantin sin ar úidir éannathe agus le tomul nuas is a hasín dían glasad má buint nerid solta sa bheith a galiste a más leorí fellíart agus dí a gal fríd lehanní agus sorta ligin a lehan a fáscail agus cinna leo agus nuilin feis agus cadainis agus an dealach sa bhéir cosach le blianta agus agrainite go deú si just gáanta agus an dóibh go dtí le coppla lína fellíarta tú hógáil nó a mothúchaine chur cíál an áir is lagar tá runear galant a fíor fellíarta fagus is ní gaiú léú ó chuúda a clúda agus tá se go tú na lepan agus stig a fáscail netarhhaile fáscail dit. Sin an rud agus tá sé accessible sa tríson gur féidir le tíorcha fiochas suas rud écinn léamh a chahabhua a ríist níl tú sort cangailte leis sa trí gur bhfuil just cahaman cabdal seo I chríoch nó bhím si sort a fearre right seach le agus is bhúlam nar bhím mar sin mar nílam an sanna buint taine bhas na lehannig ha os mo chórach a cuiineh nó raime chola gaan lethúach le nó mar. Agus ceiríonn gearcéalta chomá tá tradiisiún an na láidir ag an gearcéireacht den éan ach tá na gearcéalta iontach mar éiríonn leat díoch go a seach sa scéal bhfuil agad níl mór an de intro nó mar sin de mar níl an táimig an úidir agus tá tú iste I láir scéal cean amháin a rihin le a gcónaí ná an cean scríomh Mícheál Ó Conghaile an tathair marall ar far óg atá éireach agus é ggéir rá leis an athair agus sílam gur maithan sampla é de litríocht na Gaeilge agus é bheith choaimsere mar an ammantaí agus tá sé fíor níl litríocht na Gaeilge choaimsere sin nuair a chuirn tú gomrád le aber litríocht bhéirle na héir an is féidir leis a bheith sáite sa tua agus sáite san ís atá caite agus sáite in sean tradiisiún na Gaeilge agus tuige muid céim fá ach is spléocha iontach é an úidir Mícheál Ó Conghaile ar conas is féidir leat síhanna comhaimsere a thuirtaisteach is saoil na níine in éan in Gaeilge gan rud mór dhéanamh de go bhfuil sé in Gaeilge. Agus tá úidir túúil an Siún Ní Dhuinn agus gearcéalta a muige agus animí a chu bhór gradam fuile ar ón Mícheál Ó Bhríde creu agus tá scéal ahhainnig a maidir le chusaí taltíarta agus lethir na huire ní meiste le daoine marhann siad suas préta le dehanna éagsúil agus tacinn siad an de agus déirnn siad ar fád an réitis céanan de hén siad ar an air den a han duine bhfuil an préta leis an de éagsúil a hanine agus tá gerán. Ag san rud le gearcéal foiigeann se tú a gcónaí tá níos mó bhuairta tú ra ála a hall gen scéal omlainn gen uorscéal a seo for gen níos mó sin leor mai agus sin scéal mainar tá níos mó bhuairt as an ag an deireadh. Agus stíl eile go bhfuil míid a feiscint níos a bhóda ná an splank action chomá is doch an níos giúr a fós ná gearcéal díoch blaise anna bheag bídach ach go daringínse de áard. Ach bhí mar ag leirtan san fé cuasaí Gaeilge agus scríbhneoireacht Ingailin luaise ón Mícheál Ó Bhríde, Mícheál Ó Conghaile, Tá mecha raibh beidir cúpla údar a bhí na scríomh as Gaeilge a lua má tá daoine an sanna mó I ggéisteach agus fiachanta sa bhaire a rinne sa rála a hain, well actually jaaslam leabhar as Gaeilge tuairt fé leabhar as Gaeilge. Don léthóir bhfuil taithíocha ar an Gaeilge agus a bheith léamh sa teanga san agus do roinne beidir
nachfuil an irtsan de hahí ko. Will éine a hiún a rihan latsa seachas mí hall cnéile go lúfáil. Is stoilm den ché nachfuil an irisin de choramach acu ar a bheith léh an méidige gohfuil sé táchtach an level ceart a raú de chain, mar ní léon wat níos meas an ná leabhar a raú san sin nachfuil tún an brí bhainte san sin tá muoín imthe mar buin muoín le léhar os siadam. So bhfuil an beidir réalt an ní leanán, scríbann si faoi rudaí atá an tráthúil agus scríbann si ar bhealach atá an soléir agus sílam go bhhéiteach a chuid scéalta ceirú le duine atá ag ggéar go seach in nán na gaiige agus cean denna classicí is dóile mátá níos moltaí agat ar ná dúil bailachan gearcéalt ag léam fleharta agus tá siad thbár cá mar rá tá siad cinál timeless. Híl me sin er bhí me sí síos leis an leabhar. Neadar mé si seo an éironn domsa ach a luigh go has mé á léh bhí me fótó go le so sin ceanna le ranan. Okay, Áine, cad futa? Beidir den duine bhfuil taithí acu go ranahain agus go maiile ha beidir runeart an am ar hart, dearn beidir seosamh ma gidíana an drom mór site i mála sort fictiona ach rinne bharste go bonus agus rí cogu agus treid agus garan idir chósan agus an dóibh mín rud a Harlín ar sa tír go mín bontige ag de radas hain fásta sin cin gur mailim go mór. An me gil a bhríidir ríis cin mar se má beidir tá se dhéhlíonn dé go hunn siad an gáircéalta tón idir fiol agus leabhair agus gil bhil murdir me istehas do más jazz faoihearcéal. Fiú den duine atá chuirlan agus géige hegelat de réidir chéile ní caiú réit a go le léú, chéréna ceile hústéí agus neal clúgum ne a comforta a go le an nachlar a tá sí le gáircéal agus tógur sin agus mar dúr tá Sinead fiú chu an a filiad an lethar na gcuide tá a scríú gus le cíé alban i gaí an splank action is dóid sin le leáil de réiriche legus irí níos comfortaí agus an sin gogéintúiste, Nimidir fád go le lé war an peace in jiidir seart in perlas of tí go midjin an nuach mór se agus an dúchlein ron héin I jangi ar bí. Ní tú geri gaski en us a het leher so tú geri solto en just tú geri mó go ri tú mar le se leor. Cogur, cahamíd láart fi charactéris ar meid ceannscríbe buinte machagain agus níl fóca goin nach cúpla nómant. So jaslum láartlih meall bhfuil éon charactéri a ranan fós lev gofuil an leabhar leit a goibh ach fós tá sort ní cuine a goibh ortha ach go raibh tionchar écinnt a raibh gur hágad ar rian écinnt a raibh. Áine beidir go das nó an latsa. Nuair se ág bhí ma omlan gafa le bheadh couple like just obsessed. Du fós sort obsessed nach bhfuil. A Black Beauty. Le Anna Siúil an leor sin agus nuair léir gan feista bhí si de cantirháid ní smó le couple agus an trú a bhéile agus an síl trom a bhí an couple bhí de canfiú because leis an Industrial Revolution agus mar sin de ach bhí chalín an albain in leor agus Ginny a bhí a bhí agus streit a fihi leor an agus léime chuidir go bliana an ríisbar gan feista agus bhí sin na coníns na garú lí a an albain agus bhí couple agus bhí couple ar tríachtil fanin síle a gcóí mar rebellious teen vi si inta Harla na rudi mei se dige a wir na party agus just vi couple in fe agus me get a cos An ba Black Beauty Siún cad futsa. Tá sé dechar am duine a bháin a ranú, like smuoine am inis ar Colm Tobin agus Brooklyn. Agus an príomh carachtair agus smuoineam tá sí cinál ilíoch nach bhfuil an cailín sin na héint go nniu éireach ar imarcha agus an sin tá sí cinál sáte idir an dách ann sin. Ach ní a go man éag bhfuil me ri tóca leis an gailín sin nu an éag bhfuil anna bhágam den té a dimig agus an sin nach bhfuil siad cinnte ar cheartdómh fánacht. Agus mar sin den níos ag mar character is sin nu an éisian an scéal is stoilm gur an scéal is mó a bhhalans mis a drona leabhar seachas charactéirí foiile. Agus scéal na néir nach dul ar imirce tá sé cloiste a gin ón ar muinter héin agus beidir bhfuil tú
an ann an cangel san na dhéanamh, yeah. Yeah, go dtíorach agus rihan cúpla duine eile lom like ar nós Brian Friel's Dancing at Luna sa chuid duine cailíní a bhí sa drama sin agus iad ag iarraig sultahaint as an saoil ach bhíon saoil an trom an éireann ag an am. Tá rudí mar sin is stoilm gur féidir lom ceangal farsanta a dhéanamh le na daoine seo agus an amatí sin iad na daoine dhéanam ceangal nó like na daoine tá cosa lumsa beidir ag an íse go bhfuilm se a léamh an leabhar sin nó nuair eicem an drama nó an scanan sí sin cosa lumsa mar sin tá ceangal láidir agam leis an daoine sin. Bhám deacar é ceangal a dhéanamh le duine nachhfuil aon rud a go mónta agam lo, mai gin tú leat mé? Agus an gcuirteach sé sin bacart beidir leabhar a léamh atá lunathe siar blianta siar aber leabhar a bhaineann le cuasaí stairis rudí mar sin. In námantí ach sílam má éiríonn leis an úidir scéal maith a chrothú tá ná sé lamsa sin an rud is stoilm má tá sé scríofa go agus má tá an scéal mealtach. Is cuma cén tréimh se nó cén scéal atá an. Tá me se tóca le annach chuid de leabhar atá ní hamháin site in éireann nach beidir site san Afric nó tá me tóca le chuid duine rudí American nó bhíon scláíocht a gceist agus ní léon cheangal agam leis na daoine sin nó ní léon cheangal agam leis an scéal ach tuigim an strachailt agus má tá sé scríofa go maith. Is féidir le mé a heolú agus sílam gur béis sin an rud a smó beidir cheangaí an mise le scéalaíocht agus le leabhar. Character like Origins in Europe where the crawdad sing Kaya and Kali Nahoni and we Sikinal and we Sinessa agus na dinner be a key agus we Sinead agus beidir na own kangel lugum like afima and then ahan rodin the seal howlu agus tan Yorkshire special that the more cancer la her na huere agus tishid la scanani anu as dar no yeah is few a le an mohuisina agus an dóibh an tíar an éonar antart agus an dúnra agus an ceangail sin is character ínta agsúlaí beidir na bhfuil si gcónaí na bhfuil na mothúchaine amoíonn sin atá sínta spéisiúil mar character le léamh faoige. A thoimid a tanna le déir na cainte ach sarabhach bíd slán a goibh. Nadidir bhailibh tháinseh chun cúpla leabhar a lua anna hapig nó cúpla úidir a lua anna hapig agus beidir ganíon nach sibse álaigh chomá a hiúna sa áine má há éine gur bhailibh a lua. Doína ní Sinéad tá a leabhar filiochta sa gom is breálam bheith ag léamh a chuid filiochta chódain chódóracha ach just go híbin. Seo ceann a ríist béim ar an filiocht ach eile friars Shine Darling is na meáin ho síalta a chola trochtar he seo ar Instagram rain den écinint counttas na dáanta lethe FUCKING in Cornwall agus níos just chotóca leis go ganníos an náir so léironn sé sin an léironn sé da bheón sin má bheón agus cóp na man so síalta siúd. Mary Oliver tricum suas sin minic agus just mar vítus a rá áine lehanach a hoscailt é léamh chef's kiss. Demi Moore le sin ar an droig in éon lábháin I rihan thabhraigh agus mar bhí tusa a glua a hiún uaireanta cuioín tú ar na tréimh siad héal cuioínim se ar an dréimh se sin cuioínim a bheith ar líar an droig á léamh san agus na rudí eile a bhí gomeach tíim cheann ag an nám céanna. Sémas bara ó súla bháin batha rónil chuibh agus seán ó riordáin chomá jas le méúa. So sníad na daoine atá luite a gomsan na húdar Siún Ní gur bhaile a shout out a thuairt dóibh. Beidir go dáin an shout out go Ed O'Brien. Tá sí fós a léamh agus tá sílam go si dearan an nachtódí inis agus tá a leabhar dearannach anna bhá mar ar Boko Haram ach má haon tú siar go dtí na cín chunspóideacha ar nós an chéad cean ar chuú cosc omlan ar an the country girl sílam gur fiú éis an a léamh mar be cinál rebel í Edna agus is rebel a gcónaí agus sílam go seaan se amach mar úidir ar cheart a gatainna a léamh. Anna bha Áine. Sílam Louise O'Neill le haar na chuir an leoh is fiú go mór a chud scríbnear ar a leo. Úidir le hanílam was maiile an magical realism mar hagann se there agus scéalta ó dhiisceart Verica Gabriel Garcia Marquez 100 Years of Solitude na Love in a Time of Cholera. Tá sé cinál off the wall ru a haní lom san mehíil agus tá sé inta Jennifer Johnson scríbnear éireannach.
féidir na bhuair a ceart ag an am go thomlan a gompreidlin na scríbnearí eile tá sí ionta the captains and the kings agus JP Dunleavy the ginger man bethir de ahan inéirin sin na léamh is scíal ionta an agus ar 9 cos le ahan a bhí mai inéirin hanig se faoi le Lord Kinseart a fásta so test go sénta mai. Fecha íar na listí ar chuir coscoirú agus léidir. Má chuir cáscarí tu si mai. Asúla go go list mór fada inis os bhór goramach éistóirí agus lucht fiochanna gur míle maithagaibh as a bheith fiochaint agus a bheith géisteach linne agus na moltaí agus na cuioine atá a gcuin ar a bheith léamh agus sin níos óige agus na leabhair atá i mithe i gcion a rin inis chuma agus sin in our líne fásta. Not here and there not, fannig le Dingle Lit Festival mar a gaan cúpla nómant cuaigh chlog an hiad imacht eile a bheith chuamh ná Brit Bennett agus spesi a mun kainte le Emma Dabbery agus spesi sin chuamh a cuaigh chlog. Ach, ní le déanamh riach, slánachagant agus buchas a chur in úldíh as a bheith lin inniuh don gréile so agus hamid an buch a chomá de lucht na féile a thug cure Dhuinn a bheith I mun kainte liv. Mar sin is féidir tachtarin radio héan gach saharan hochta chlog agus tomid ordáin na bodchréiltaí peáit gnéistin tú le podchréiltaí tucasibh bio Éigean. Mar sin wimse Sinead ó Siún agus ó Áine gur maithagaibh agus slán fóil.